Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, Allah taalar ogonno tarik, Annobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam or durud foronor bade Rohingya Talim Center online board, Daktor Mastor Abdul Korim sar, Daktor Maulana Abu Ahmod sar, tarar behenta cúkuriya. Hon hotálla hoilé, Rohingya zuban cúruttu lóti foráiyore añáráre daktor foijjonto banai der, tarálla behenta cúkuriya goijjum. Ar nizor zuban ze murubbi ókkole añára foijjonto foóñsai diyé, tarálla beca beci dua goijjum, taráre Allaye bola musibottú basai rakíbolla beca beci dua goijjum. Kessú dabair nam saiyum, kessú hon biyaramor mazé hon dabaibó háibo, hon biyaramor mazé hon tablet háibo. Yíangun saiyum, Allar matai cúru gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tracid, tranexamic acid, 500 miligram. Fúnzari óile dine duibar háibo, bora feçot. Normin, micronizid, maiyafuainottu zodi hún bon óile dine tinbar gorí 20 din háibo, bora feçot. Zitirin tablet, ibá háibo de nomúniya, háñc, ibá háibo de nomúniya, zor, háñc, taifid, baires zor óile ibá dine duibar bora feçot háibo. Oniyon, ibá háibo de fet hoóñraile dine duibar bora feçot háibo. Rimacef, indomethacin, ibá háibo de sissiyani bicí betá óile bora feçot dine duibar. Megeston, kensar biyarimmaye bát hái nofaríle ar galot moza notákile dine duibar bora feçot háibo. Sinaton, ibá háibo de 40 bosóror maincé sóttilla dine ekbar bora feçot háibo. Boxol XR, ibá háibo de háñcile sína than óile, nomúniya ar lota háñc óile dine duibar bora feçot háibo. Emulufin 5 miligram, emuludufin 5 miligram. Ibá háibo de pecar óile dine ekbar bora feçot. Daimorol, ziliclazid, 80 miligram. Ibá háibo de daibetis óile. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, Allah taalar ogonno tarik, Annobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore durud foronor bade Rohingya Talim Center online board, Daktor Mastor Abdul Korim sar, Daktor Maulana Abu Ahmod sar, tarar behenta cúkuriya. Hon hotálla hoilé, tará Rohingya zuban cúruttu lóti foráiyore añáráre daktor foijjonto banai der, tarálla beca beci dua goijjum. Ar ó murubbi ókkolla beca beci dua goijjum, aró ze murubbi ókkole añárar zuban aijkal goi de mehénnot goríyore añárar zuban añára foijjonto foóñsai diyé, añárar ustador hañsé foijjonto foóñsai diyé, tarálla beca beci dua goijjum, hár ottór mazé dua goijjum. Yala kessú injekconor nam sai, biyaram, hon biyaramor mazé hon injekcon maribó de, ingun sai. Allar matai cúru gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Piperostit, tranexamic acid. Ibá maribó de maiyafuainottu hún zari óile rok sai ar mangula sai maribó. Niurubin, ibá maribó de sissiyai sissiyai besút óile gussa sai maribó, bicí sissiyaile dine ekbar. Zintamasin, háñcile zor uçíle dine duibar mangula sai maribó. Zintamiksin injekcon IP, thándi gaa zor háñcile gaa fúaibólla dine duibar bora feçot mangula sai maribó. Diclofenac sodium, gaa bic óile, gaa hoóñraile bora feçot dine ekbar mangula sai maribó. Forokin, penicillin injekcon, háñcile thándi óile, zor óile gaa fúaibólla dine ekbar mangula sai maribó. Bitamin C, maiyafuaindóttu hún zari óile ótoba haça síçattu lou bicí niyolile